Pamiarsa, krama kaélingang mangda setata nglaksanayang 3M, patut nganggén masker, ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané maembah, nyaga jarak tur sampunang mapupul antuk megat panglalah COVID-19. Parindikan inucap kabaosang olih Perbekel Padang Sambian Kaja I Made Gede Wijaya ring kantor Désa Padang Sambian Kaja. Désa Padang Sambian Kaja setata ngélingang krama antuk setata nglaksanayang protokol kesehatan 3M, inggih punika patut nganggén masker, ngwajikin tangan miwah nyaga jarak, tur sampunang mapupul. Malarapan nglaksanayang 3M, kaaptiang krama ring Padang Sambian Kaja sida manggihin kesehatan. Sajeroning maparikrama miwah ring dija magenah, krama kaélingang antuk setata nganutin protokol kesehatan. Tios punika, Satgas Penanganan COVID-19 Désa Padang Sambian Kaja ngicénin pangweruhan majeng krama mangda nglaksanayang protokol kesehatan. Mengajak seluruh masyarakat tetap mentaati protokol kesehatan, ya, khususnya yang disebut dengan 3M. Satu, mencuci tangan, selalu mencuci tangan, kemudian memakai masker, dan selalu menjaga jarak. Penerapan ini kita harapkan masyarakat Padang Sambian Kaja tetap dalam kondisi yang sehat, di mana mereka bepergian akan memasuki satu rumah atau satu tempat, tempat umum apalagi, mereka akan mencuci tangan atau memakai hand sanitizer. Kemudian mereka juga apabila bepergian keluar rumah atau keluar ke tempat-tempat keramaian atau ke mana-mana, mereka selalu memakai masker, dan juga mereka di dalam bersosialisasi atau bertemu dengan orang-orang atau orang lain, mereka tetap menjaga jarak. Kasarengin Sekretaris Désa Padang Sambian Kaja Ngurah Ketut Aryadi miwah Kaur Perencanaan Komang Cintia Dewi, perbekel sané daweg riin oneng ring kesenian arja puniki ngwewehin, ring wewidangan kantor Désa Padang Sambian Kaja taler sampun nglaksanayang becik prokes majeng tamiu miwah staf désa sané rauh ka kantor. Paiketanipun taler sampun nyiagayang genah ngwajikin tangan, hand sanitizer rumasuk nureksain suhu tubuh, tur nganggén masker saha ngwatesin kawéntenan krama ring ruangan. Indrawan, Bali TV.